Башкортостан телерадио компанияһы тәкъдим итә. Дәвамлы нәфис фильм Ай кызы. Төп рольдәрдә Эльмира Саматова, Азат Йыһаншин, Рива Исхакова, Гүзәл Маликова, Сара Буранбаева, Илфат Юмагылов, Эльвира Юнысова, Гаяз Алтыншин, Сәвия Сираева, Айгөл Хайруллина. Сериалдың авторы Флорид Буляков, Әнвәр Нурмөхәмәтов катнашлыгында. Куюсы режиссер Әнвәр Нурмөхәмәтов. Куюсы оператор Урал Гатауллин. Куюсы рассам Павел Панов. Композитор Ришат Сагитов. Тавыш режиссерлары Нил Дистанов, Урал Халиков. Режиссер Радик Фатхиев. Ай кызы. Обязательно мында барырга керек Айгөл. Беләһеңме ни сен? Уны архивтагы тапкан әйберләре янынан килеп, халкына бына шу архивтагы әйберләрне безгә укырга кирәк шуларда Айгөл. Обязательно тыңларга кирәк шуларда. Беләһеңме? Улар бит безнең өчен янып йөрүчеләр кешеләр табылды бит. Шуны беләһеңме Айгөл? Беләм. Барабызмы? Белмәйм. Ничек инде белмәһең? Һин дә белмәһең. Һин нигә кызыксындырмаймы әллә ошо әйберләр? Юк, кызык түгел. Мин ул материалдарды күптән беләм. Ничек табылганы ла билдәле. Ярай, пока. Анвар агай, һаумыгыз. Һаумыгыз. Кайда киттең? Минме? Китапты онытып калдырганмын. Кайтып киләм. Китапты онытып калдырганың. Әй, кайтып кил. Әлбәттә кайтып кил. Ай, туктале. Туктале инде. Карале. Буны нәмә? Беләһеңме? Әйдәлек. Бына нимә, Айгөл һеңлем? Һин бер хакыйкатьте күңелеңә һалып куй. Бер тапкыр урлап бастырып сыгарырга мөмкин. Ике тапкыр да мөмкиндер. Ләкин гел генә түгел.
Шунан һуң ул урлаған кешенең бит үзенең дә йокыһы тыныс булмаячак. Уның йөрәген өйкәячәк. Шунан һуң йөри торгас ул бөтенләй бер хәстрүшкә әйләнәсәк бахырга. Талантлы кеше ул бер тапкыр, 2 тапкыр булган, 3 тапкыр булган, ләкин барыбер иҗат итеп фәндә яңалык асасак. Ул гына ла түгел, ул артабан китәсәк. Уның иҗаты уга канаттар өстәясәк. Бына шулай. Һин талантлыһың, һеңлем. Әйе, талантлыһың. Һинең әле бөтәһе лә алда. Һин әле үз һүҙеңде үзебезнең фәндә әйтәсәкһең. Ныҡлы итеп, төплө итеп әйтәсәкһең. Һин миңә ышанаһыңмы, һеңлем? Ышанам. Бына яҡшы. Был тағыла икәнләшергә онытты. Байып китте ахыры. Мәрйәм апай исәнлектә һаулыктамы? Ашыгып һине күрмәйдә торам. Уф, күҙҙәрем тынды, бер ни дә күрмәйем. Самолетка билеттар алдым. Ҡайҙа бараһың тағыла? Мин водка апаҡайым. Мин ҡоротҡамы ни? Әле генә ҡайттың. Ниндәй курорт ти? Улым янына, улым янына. Улым табылдымы әле? Табылды, Мәрйәм апаҡайым. Бына шатлык, бына шатлык. Эй, Хоҙайым. Баҡ тиһәң, ул бит бер кемгә лә әйтмәйенсә армияға сығып киткән икән. Эйе. Теге мотлаҡ теге десантлыҡҡа ебәреүҙәрен һораған. Ысын ер булмайынса тороп, ҡайтмайым тигән. Ҡайым, ҡара. Быларҙың ҡайҙан белдең һуң? Балаҡайым. Үҙең өйрәттең бит. Хәйер бирҙем. Хәйер. Һәм Хоҙай Тәғәлә һиңә барыһын да һөйләп бирҙең шуларҙы. Һөйләп бирҙе ти. Айдар һеңлеһенә хат яҙған. Мәрйәм апай. Айдарҙың һеңлеһе бар инеме әллә? Бар. Ҡайҙан? Бынамын тигәне бар. Ҡайҙан килеп сыҡҡан тиғаны тағыла? Мәрйәм апаҡайым, аңлатып тороуы оҙаҡ. Ҡабаланам мин. Тик шуны ғына әйтә алам. Айдар теге үҙенең хатында һеңлеһенә барыһын да аңлатып яҙған. Хеҙмәт урынына барып еткәс, беҙгә әйтеүен ҡушҡан һәм минең тыуған көнөмә сәскәләр алып, мине ҡотларға ҡушҡан. Балаҡайым, рәхмәт яуғырҡайым. Минең Айдарым шулай бит ул, Мәрйәм апай. Сығып киткәндә лә сюрприз. Илама, балаҡайғынақайым. Йәшеңде урамда теләһә кемгә күрһәтмә. Өйгә ингәс ҡасып ҡына ила. Һәм улың ҡырына барырға йыйындыңмы ни хәҙер? Эйе, Мәрйәм апай, барам. Бына билеттар алдым. Иртәгәлеккә билеттар алдым бына бында. Самолет менән бараһыңмы ни? Иртәгә унда буласаҡмын кис. Алла бирһә тием. Нимә? Нимә генә әйтһәң дә Алла бирһә тип һөйлә, балаҡайым. Ысынлап та. Алла бирһә. Алла бирһә. Алла бирһә. Килә. Пунктуален, падла. Молодец. А то некоторые такие безалаберные. Шәп. Эй, улым. Ауыр миңә, бик ауыр. Ниңә тип һорайһыңмы? Уҡыйым бит, студентка мин.
Шулар мине өйрәтә. Катмарлы фән. Бик авыр. Сәлем! Ғайлә! Тот. Шатлан. Әрбір мужик іштен сәске тұтып алып қайтмай. Сенің үшін. Рәхмәт. Яшәгедер рәхәт. Бүген нишләптер иртә. Сиңа бер нисек тә ярап булмай. Я иртә, я һуң. Уф, Аллам. Шул тиклем асықты, машарға бер әйнәмә юкмы? Иртәнән бирле авылга бер капкан юк. Зато аракыга туйганһың шикелле. Егеттәр хайлана. Белмәйм, егеттәр микән. Тукта. Син нәмә? Синең минең менән талашкың киләме әллә? А? Сиңа тагы нимә кирәк? Ошымы? Ошымы? Ошылырмы? Етмәйме? Етмәй. Етмәй. Етмәй, менә ошылырмы, а? Ошымы? Мә, тот, бөтәһе лә һинең өсөн. Мә, тот, ошылырмы? Гайсар, мин бит һиннән бер ни дә һорамайм. Бер тапкыр айык кайтырга булалыр бит. Банкеттан банкетка ярамай да инде улай. Етмәһә өйдә банкет таптыраһың. Һорарга сөнки хакым бар. Ашарга ла бешерә алмагас. Миңа ни өчен һинең кеүек катын? Кулым киттең бардан. Табырың әле. Гайсар, акылыңа кил. Акылымда мин. Акылымда. Нимә? Мин ялкманым дип уйлаймын, я? Төндәрен ултыруларың. Кайтып инәһең. Бөкрәйгән. Аркаңды күрәм бит мин. Кешеләрнең катындары елмаеп каршы алалар. Ә минеке аты менән каршы ала. Хатта әйләнеп тә карамай бит минем якка. Шул китабына тексәйеп ултыра. Сыкына. Нимәһен сыкынаң инде? Нимәһен сыкынаң инде? Нимәһе кирәк һиңа монда? Нимәһен? Кемгә нимә исбат итәргә теләйһең, а? Халкыма хезмәт иткем килә имеш. Халыкка керегең бар ди. Гайсар, хәзер үк туктамаһың. Баланы алам да китәм. Бар кит. Дүрт ягың кебла бар кит. Һәм китәм дә. Стоп! Аяқты сиз. Бар. Балаңды ал да хыпырт бунан. Миңа ял итәргә кирәк.
улым, е. Бынаһы ла булды ти. Бынаһы ла үтер. Берәү артист булган имеш. Е, улым. Қайдан келіп сұқты Ақмархан дұғасы? Бітін кайфта болды. Қазір тұрайын да шында. Отанаңны алыр бана. И вот тогда приползешь на четвереньках и сделаешь все, что надо. Жаль, что имен улың юк. Асхат, кім болуы мүмкін? Таушалма. Асхат, балалар бір мұғайын. Түн ортағында нендей балалар болынды. Оғаса бір оқтан аспан қаматып жалтыратмай. Ешкі аяғымен тиме. Қолы бір толы дені бала көтерген емеш береу. Қасан кетті енді. Гоша. Неме уйла. Ей, алло, дамочка. Олар үйде жоқ. Нисек юк? А қойда улар? Ялға ауылға қайтқанда. Түсіндің мі? Ауылға қайтқанда. Banda koyganlar şahara. İşte müzik şarkılarsalar. Eyin ballar değil. Dün ortağın Allah'ın ben işe verirler. Yat yokla. Ular da yaklıdır. Ayağım, benim ayak minik seyiske geldi.
Рәхәтләнеп утырып сәйсәм, поездына иттеренем инде. Төн уртаһында килеп етмәһә. Кайда барабыз инде хәзер, ә? Ай. Мәлә инде кодагый. Куркып, хәл генәләрем бетте. Әйе. Ала тула мужиктар. Ана! Берәү тора. Юл буе безнең арттан калмай килде. Да. Былай ултырһак, туңдырган сол тырыбыз ахыры. Да. Кайда ул? Кайда? Ана тагыла берәү. Күрмәйһеңме ни? Хә? Эй, бөтенләй күҙһеҙ калган икән дә баһа. Күршеләр, яңғыҙ ҡатындар бар микән? Мин бит яңғыҙ ҡатындар яратам. Һин үҙең күҙһеҙ, Йәмилә. Мужик түгел бит был. Бағана. Ниндәй бағана? Электр бағанаһымы? Торбамы шунда? Мөрйәме? Кем белә инде нимә икәнен? Белмәйем. Бағана. Бағана. Ул бағаналар хәҙер ғүмер буйы күҙ алдымдан китмәҫтер ахыры. Шул кәрәк һиңә. Яҙмаҫ ҡайны хатты, йәме? Әле бер генә иҫеңә төшмәйәсәк әле. Әллә тапҡыр иҫеңә төшөр әле. Күрең бына. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Атақ. Бына бит ул общежитие. Ҡайҙан керәләр икән? Ғайсар! Улым! Ay, hello. Kızım. Ғайсар! Улым! Ay, hello. Kızım diyeyim.